Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Human Rights Council Geneva mazé aijja Bormar Rohingya koumor uore de asé Geneva Human Rights Council or mazé hearing soler. Toi ére bútore from Asia ttu speaker hísafe de asé tákibo de Miss Yanghee Lee, ziba UN or special reporter Bormar lá buli hoór iba. Areggwá ziba niki Khin koumor buli hoó iba de asé, Kachin koum, New Zealand ot táke. Baade de asé, yar baade asé de Wai Wai Nu, Women Peace Network, ziba Miss Wai Wai Nu asé iba. Tará tiní zon de asé speaker hísafe aijja speakery goríbo. From Asia, Human Rights Council or mazé tará de asé report ore, Bormar report ore pec gorér. Toi ehón pec gorér de ére bútore tará de hás gorí victim hísafe de asé Rohingya refugee camp ottu logiyé manúic. Victim mani zulum háiya koumore muúntu show goríbolla duniyaire logiyé en hoiyé. Victim mani zulum háiya, zulum háiya koumore show goríbolla duniyaire, tarare ki goríbolla, show goríbolla buli victim zulum háiya ókkol foóñsaiyé en hoódde. Iba UN or de asé Human Rights Council or special envoy ziba Bormar lá buli Miss Yanghee Lee, híba de asé Thailand, Bangladesh, ibar de asé long visit or report ore, full report ore de asé aijja pec gorér. Pec gorér de ére bútore de asé, fúañti de asé, asé de ére bútore ziba niki Kim Umar hoódde iba hoódde, ar uggwá de asé Wai Wai Nu. Ére de asé fotor mazé dekíba, Wai Wai Nu dhákottu ziba asé, iba óilde Kim Umar hoódde iba ya. Ére tin zonna fotut. Tará de asé aijja Human Rights Council or mazé, tará de asé speaker hísafe, tará de asé, from Asia, Asiar, South Asiar zin niki de asé report ore tará pec gorér. Tará de asé fúañti fúañti tará side event ókkol gorér, toi ére bútore Rohingyar activist ókkol beci házir asé. Toi endilla European Rohingya Council asé, ba de BROUK asé, endilla Burmese Network asé, beggún asé. Toi tará de asé fura beggún Rohingyar activist ókkol házir asé. Toi hás gorí tará report ókkol pec gorér duniyar muúntu. Toi aijja dintiya de asé Rohingyar uore mamala soler hísafe, Bormar human right or uore mamala soler hísafe. Toi ére bútore Erake Rohingyar favor or mazé beci standard gorí, beci expert gorí, mozbutor sáte de asé Erakor delegation e de asé Human Rights Council or mazé tará de asé speech rakér, Bormar Rohingya koumor uore zulum óiye de yíanore de asé pec gorér uwa. Toi endilla aró oinno oinno dece de asé gorér. Toi zetukkún niki Human Rights Council or mazé de asé dec ókkol asé, tarár delegation ókkol asé, tarár ambassador ókkol asé, endilla foreign minister ókkol giyé, tará hár ek ekzonor de asé opinion ore pec gorér, Rohingyar de asé statement, oral statement der tará. One by one tará de asé Rohingya koumor uore systematically genocide goijjé de yíanore tará focus gorér. Tará de asé keéngorí de asé Bormar extremist ókkolore, genocider ókkolore keéngorí de asé beggúne sibi dóriyore de asé insafor mukámuki goráiyum, yían en hoiyóre tará de asé muúmikká loi zar. Toi hár decór nomainda ókkole de asé hotáre de asé tará hoór, tará speech der, one by one, tará de asé program ore de asé beci standard program. Toi iba de asé, keéngorí de asé focus goríbo, keéngorí zoldittú zoldi insafor mukámuki gorái faribó, yíanolla buli beggúne focus gorér. Ek ekzonor ek ek opinion ókkol ek ek decór. Toi hás gorí beci Rohingyar favor mazé dedde yían zana giyé. Toi zeddúr de asé information faiyí, Rohingyar favor mazé dedde yían zana giyé. Aijja de asé tará ziba niki 40 nombor or section soler, ibar mazé de asé side event or mazé Human Rights Council or de asé fura world or insafor ar fura world or keéngorí todonto goríyore de asé, genocide or 2 nombor bosór or de asé report ore pec gorér de uwa, Bormar Rohingya koumore zulum goijjé de, foila bosór, gelle bosór diye, e bosór second years or 2 bosór or de asé report ore pec gorér de. Hétolla tará de asé, ze de asé hás gorí tará one by one tará de asé speaker ókkole report ore pec gorér. Hás gorí ére de dun leader ókkol házir óiye, aró world or de asé leader ókkol tará de asé beggúne ek ekzonor ek ek de asé report ókkol pec gorér. Yían de asé ICC Criminal Court or de asé ziín niki team Bangladecor mazé aiccé, fañs zonor delegation, tará de asé aijja házinna, tarár de asé last time bóle. Aijja házinnar last time hísabe tará de asé aijja uggwá conference goríyore tará statement neelai dibo, tará de asé Bangladecor visit or babote. Dhaka ttu de asé aijja cómbar din házinna tará de asé, mane tarár de asé ziba Bangladecor mazé tará de asé ek háftar lá aiccé, ek háfta ibar de asé fura mukammal de asé tará aijja de asé ki gorí dibo, céc goríbo tarár en hoto. Toi director de asé ziba niki Cooperation Division or de asé ziba niki asé eriya, Kakasu de asé Makakuku hoódde iba eriya, iba ye leading goijjé de. Kakasu Makakuku ziba asé eriya, iba ye de asé leading goijjé de ICC delegation, fañs zonor iba Itará de asé 6 Marcor mazé seven member delegation de asé Bangladecót aiccé. Zibá niki ICCr delegation de asé e háttalla bóli Bangladecót visit goijjé. Tará hás gorí aiccé de Bangladecór zibá niki law minister asé eriya, zibáre ain montri bóli hoó, zibá Anisul Hok, íbar loiyóre dol óiye, baade de asé Bangladecór zibá sórastro montri bóli hoó, zibáre niki Home Minister Asaduzzaman Khan Kamal. Toi ziín ICCr mamala, iín kanuni mamala de tolla, iín Bangladece ki case yián loribó naki no loribó? Bangladece ki case yián zettór mazé ICC ye case kúli dibó Bangladecóttu, Bangladecór law ministry ttu kanuni de asé evidence ókkol, document ókkol diya foribó. Yián ki Bangladece goríbo, no goríbo? Toi yián Bangladecóttu zanibálla bóli de asé, clear óibolla bóli ICCr delegation de asé aiccé de. ICCr delegation zibá aiccé eriya, zibá niki Mokaku hoódde íba ye zibá háñt zonor delegation loiyóre aiccé. Toi tará de asé e háftar de asé Bangladecór visit, e háfta céc gorí, aijja de asé azinna tará céc ói zaibói. Toi tará de asé zaibói háilla. Etolla bóli tará de asé Bangladecór kanuni tará hoddúr sát dibó, e mamala yián loribólla hoddúr support tará goríbo Bangladece, hoddúr kanuni de asé sát di zaibó, yiánoré tará clear óibolla bóli, yiánoré confirm goríbolla bóli, uáno hoiyé de ki Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina de asé, zettór mazé Munich or mazé, Germany r mazé visit goijjíl, ettór mazé zibá Chief Prosecutor Fatou Bensouda asé, íbar loiyóre hotá hoiyé, toi delegation oré de feçaibólla, ar de asé Bangladecór law ministry sát dibó de yiánoré hoiyé, hísafe tará de asé, aijjó tarár de asé, tarár ek háftar visit céc goijjé, céc gorónor baade de asé tará aijjó clear report no goré, tarár de asé aijja azinna céc óibo de time yiánoré de asé tará hoiyé de uá. Tará de asé Bangladecór mazé aró, Bangladecór mazé international ziín organization ókkol asé, NGO ókkol asé, tarár loiyóre dol óiye. Ar Bangladecór human right de asé organization ókkol asé, tarár loiyóre dol óiye. Baade tará Rohingya refugee camp ot giyé en hoór. Toi tará de asé hás gorí Bangladecór minister ókkol loiyóre dol óiye. Toi tará de asé Hawk Based Court de asé, ítarar de asé case de asé atrocities against Rohingyar uore de asé óiye de yiánoré. Toi Bangladece ziyán niki Bangladecór mazé tará 7 May mazé ze ekkán submission dil, yiánoré de asé 11 June or mazé Bangladece de asé yiánoré ki goijjíl, submission goijjíl. Bangladecór mazé ziyán ekkán letter dil yiánoré. Toi e mutafek Bangladec asé né, mozbut asé né, case yián goríbolla tará mozbutor sáte asé né, yiánoré saiyé uá. Toi yián saibálla bóli tará aiccé en hoódde eriya. De asé zibá United Nation or de asé Human Rights Council ottu zibá special envoy asé eri, íba yó hoódde ki Rohingya refugee ókkol Bhashan Chor ot loi zanor mazé íba beci fear gorér, íba hoódde ki beci yián. Bangladece zodi yián mazé Rohingya refugee ókkol zodi foóñsai dedde óile, yiánoré de asé beci ki, íba de asé yiánoré fear gorér, yiánor mazé oinno dhoilla crisis bonibo, oinno dhoilla mamala ókkol boni aibó, etolla Bhashan Chor or mazé nizon nan gom no óibo en hoiyé de uá. Toi aijja de asé íba ye UN Human Rights Council or mazé ehón zettór mazé speech der ére de asé, hotá yiánoré de asé clear gorí diyé. Íbar duibaror visit Bangladecót, Thailand ot. Toi iínor uore de asé, íba ye de asé ziín niki hotá ókkol hoór ére bútore Bhashan Chor or yiánor uore de asé, íba ye beci de asé, beci deeply de asé yiánoré de asé discuss goijjé. Bhashan Chor or mazé manúic nizon nan gom no óibo en hoiyé, zodi loi zadde óile oinno dhoilla crisis boni zaibo goi. April or mazé Bangladece 23,000 family de asé Rohingya ókkol Bhashan Chor ot nibolla, zibá niki uggwá plan goijjé, íbar mazé de asé íba beci deeply concerned en hoiyé. Ei manúic ókkol no nizon nan bála óibo, zodi ar nizadde óile oinno dhoilla crisis ói zaibo goi, refugee ókkol ére Bhashan Chor ot zaibolla yó no sar, ére kiyólla íba floating island íba mazé de asé, boinna ókkol, tuan ókkol, endilla óde. Añí ekbar giyí, kintu ére aró bout kessú zanibar asé, saibar asé, kintu añí eddúr soón accíl, eddúr sai no fari en hoiyére, íba de asé yiánoré hoi diyé. Toi Bhashan Chor hoódde yián de asé, morar de asé sor, yiánor mazé Rohingya ókkol de asé no nizon nan bála óibo en hoiyé. Zodi nizadde óile Bangladece zibá plan goijjé íba de asé, íba plan íba de, íba ye oinno dhoilla crisis banai félaibo Rohingyar bútore. Tolla Bhashan Chor de asé refugee ókkolore no nizon nan bála óibo en hoiyé. Tóile UN Human Rights Council ottu zibá chief de asé, zibá niki investigator asé, íba ye de asé, zibá ye Rohingya refugee r uore investigation goré, Miss Yanghee Lee, íba ye de asé, no nizon bolla bóli de asé, yián de asé clear gorí diyé. Yalla yáre zodi loi zadde óile noiya crisis boni, noiya mamala ókkol bout dhoilla de asé ói aibó. óibo, hétolla bóli éçe dase Rohingya refugee ókkol no nizon nam bála óibo hoiyé. Ehón Koksbazar kemor mazé zin niki 7,30,000 Rohingya ókkol asé, tará dase Bormáttu zulum háiyore aiccé de manúic, tará dase Western Rakhine State ottu. Ítarare dase humanitarian group ókkol tará éçe no nizaibálla criticize goijjé, yar baade yó zodi Bangladece plan goré dóilla, yar mazé dóilla bodóilla crisis ókkol boni aibó, hétolla aññí yó dase Vice Chancellor hoddé zaga yíanot giyí, kintu dekíbar bout baki roi giyé goi hoiyé. Hétolla aññí yíanore clear gorí didde, no nizon nam bála óibo hoiyé. European Rohingya Council or delegation, tará dase side event dase, tará dase The Plight of Rohingya bóli, of the Rohingya bóli hoiyóre tará dase room XX11 building floor 1 or mazé tará dase United Nation office or mazé Geneva mazé 11 tarík 2019, time 12ṭattu 1ṭa foijjonto nili, 12ṭattu 13ṭa mani 1 gonta tará dase side event or mazé conference hall or mazé Doctor Ambia Parveen, dase European Rohingya Council or íba dase conference mazé dase speaker hísafe hotá hoór. Zela dase Thailand or dase uggwá niki Stupini ziba niki Middlemount hoddé íba dase lecture in the field. Thailand or ekkán college or dase Carlow College or dase uggwá lectures íba ye dase hotá hoór. Child Defi hoddé íba ye dase hotá hoór. Fúañti fúañti aró moderator hísafe dase Hanu Leaders Study Political Science íba ye dase moderator gorér. Tará dase ehón program cúru óiye tarár goi. Tará e dase side event or mazé tará dase hoddé conference hall or mazé Genevat Rohingyar issue re tará dase highlight gorér. Tará dase conference or mazé tarár dase conference cúru goijjé ehón. Toi tará dase hotá ókkol hoór. Hás gorí European Rohingya Council or delegation, fura dase delegation asé. Ére speaker hísafe dase Doctor Ambia Parveen, European Rohingya Council or dase ziba chairman asé, Doctor Hubaib, íba dase present asé. Yián dase Doctor Anita Shok, íba yó asé, Doctor Ambia Parveen, tará dase tinzon asé. Toi onora zanibálla yiánore dase clear goijjí diyé. Indiyar ziba noiya High Commissioner Bangladecor mazé diyé, noiya ambassador aiccé Bangladecot, íba dase Bangladecor Prime Minister loiyóre dol óiye de ére. Rohingyar issue mazé dase Bangladecor sáte India asé en hoór. Bangladecor Prime Minister Indiyar ziba High Commissioner ehón Bangladecor mazé aiccé noiya, íba ye hoiyé en. Riba Ganguly Das hoddé íba noiya dase noiya ambassador hísafe Bangladecot aiccé de Indiyattu ya. Íba dase aññí mottor Bangladecor Prime Minister loi dol ói giyé de ére, Prime Minister ore hoddé ki aññí, añára dase Bangladecor sáñt mazé así, Rohingyar issue mazé en hoiyé. Rohingyar issue mazé añára Bangladecor sáñt mazé así, háma hár time ot en hoór. Añár decor government e Rohingyar issue mazé dase otor roiyé, dase Bangladecore dase sáñt diyóre Rohingya ókkol keéngorí nizor decot firi zai fare, yíanolla furafuri dase sáñt asé en hoiyé. Sansad Bhavan office, Sansad Bhavan office or mazé hoiyé en hoddé ére. Prime Minister or dase press sochib ziba niki asé Ehsanul Karim, íba briefing goijjé reporter ókkolore en hoddé. Toi Indian High Commissioner e ze honó ekkánor mazé Bangladecore Rohingyar issue r mazé sáñt di zaibo en hoddé ére. Ehsanul Karim e hoddé ki India High Commissioner ze mention goijjé, international community ziba niki Rohingya koumolla humanitarian dase assistance Bangladecor mazé de, héndilla dase India yó sáajjo íbar mazé dase full Bangladecore sáñt di zaibo. Full sáñt di zaibo hare Bangladecore. India ye digiyé yó, yá mumkin dibo. Ar dase Rohingya issue r mazé dase Bormar loi yó dase ham gorí zar. Kiyólla yián ekkán dhoóñr issue óibo riye, yián niki Rohingya refugee r issue yián. Yiánor dase ekkán peacefully dase neighbor country Bangladesh, Borma dase ekkán peacefully solution tuaibálla buli dase India ye full support gore hén hoór.